Gideon is all about his principles. Karen. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. Assalawma áleykum, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Sizler menen Redba. Taǵı da búgin de baslap aldıq. Ne gáp? E, Alla, Alla, Alla. Saat 23, почти 39, 40 boldı da, почти 12, 12 bolayın dep turıptı bizde. Yarım túnde basladıq. Al, uyıqlamaǵanlar bolsa, basamız dege. Dawısın barlıǵı saz ǵoy, á? Kettik onda. Say, baslasay. Házir ekinshi nemdi ashıp alayın. До конца jiberemiz al. Tayarlanıń, jege. Sol aralıqta sizler tayın bolsańızlar, kete beremiz al. Sizler tayın bolsańızlar, boldı. Ne basamız? Sonıń menen. Ala almayman, bratan, ala almayman, ala almayman. Kóp qatırasıń sen be? Bári jaqqa taslap boldım ǵoy. Hámmesi kelsin, jıynalsın dedim ǵoy. Sol ushın da 10 minut, 15 minut degen aralıqta hesh gáp qoy. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Sultanbek Kelinjaev. Jaqsı. Kettik al onda. Sizlerge tayarlanıw ushın jege bir mına 2 minut waqıt. Sol aralıqta men ekinshi kameramdı jalǵayman da, baslay beremiz. Tak. Jiber, Levik. Levik bolsa Levik. Al, men tayarlandım ǵoy. Sizlerdi прогонить etip. Búgin kesh basladıq, no erteń erte baslaymız. Ózińizge jarasa, kórgen bolsańızlar. Videorolikler basqasha, házir fonlardı kóresiz basqasha. Men bolmaydı, bolmaydı dep ayta berem. До конца bolatınına isenip otıratuǵın ózi naǵız fraktıń jinleri bar. Anıq frak oynayman dep talap etip turıp atırlar, solar oynasın deymen. Sol sóytip ashıp jege. Al, basqalar uyıqlay bersin. Ózlerimiz bir basayıq, ya. Házir azǵana qaldı, jeke kirip atırman ekinshi kameramnan. Чё там, kim tayın jege? Kim bar? Jazıń qáne, niklerińizdi, atlarıńızdı jazıń. Oyında niklerińizdi. Kóreyin qáne, kim kútip otırıptı? Mazet oynap-oynap qoyǵanlar. Al, men solarǵa druzyanı ózim qostım. Запрос. Oynap-oynap qoyǵannan keyin. Tak. Men bilem ǵoy sen, Dragon. Bratan. Baspa, brat, Livik, Livik, Livik basa almayman. Livik baspayman, jeke. Házirden aytıp qoyayın. Livik bolmaydı bizde. Ulıwma bolmaydı. Livikti ólip qalǵanday jaman kóremen. Odan kórik bolmaydı ǵoy, Livikten. Bilesizler ǵoy. Boldı. Mına jerde grafikalardan tuwrılap alayın. Так. Qaytayın. Сочный, мощный grafika. Bári tayın. Jalǵap jibereyin endi. Oy, házir ashqan gezde kóresiń, barlıǵı. Solay gezde kirip ketedi. Jeke, qarań, sizlerge usınıs beremen. Bir 2-3 minut kútip, nastroykalanǵan lobbi, yaǵnıy lut kóp bolıp, zona tez-tez júretin qılıp degendey, sonday, в общем, nastroykalanǵan lobbi menen oynaymız ba? Ya prostoy lobbi menen srazu jibere beremiz ba? Kútemiz deseńizler, men srazu lobbi satıp alamın. Soń azǵana waqıt ketedi de, jeke. Lobbim bitip qalǵan eken da. Nastroykalanǵan. Чё там? Aytıń, давайте. Почти boldım, biraq. 1 minut kútseńizler, nastroykalanǵan lobbini ashaman ózim. Ekinshi kameranıń bárin qosıp boldım, jeke tek lobbi satıp alamın. Sebebi oyında yarım saat oynamaysız da, 20 minut ketedi Erangelge. Awa, awa. Srazu prostoy. Prostoyda yarım saat ketedi, jeke, yarım saat oyınıńızǵa. Azǵana kútiń 1 minut. Mine. Tak. Tak, boldım. Endi. Bunda jeke. Kórdińler ma? Alıp boldı. Alıp boldım ǵoy. Ayttım ǵoy, 1 minut dep. Sizlerdi aldap ne isteyim? Sizlerdi aldap ne qılayın? Házir. Tak. Bunı da aldım. Endi ketemiz. Tayınbız ba? Bári tayın, kórine me? Jibere ber solay. Jibermey. Kórdińler ǵoy, ashıp qoyıppan endi. Sizlerge jazıp qoyayın. Biraq birinshi match. Erangel. Ye. Tak. Kire beriń, jege. Bárin ashıp qoyıppan, bári tayın. Sizler kirseńizler boldı. Давайте, давайте, jeke, 55 sekund qaldı. Kim bolsa da qaramaymız, basıp jiberemiz al. Kettik, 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 kettik. Waqıt boldı. 25 adam boldı ma? Al. Tak. Чё там, чё там, чё там, чё там? 26 adam. Нормально. Красавчик. Чё там, нормально shıǵar endi. Ana, загрузка túsip qaldı. О, чётко. Mine. Bárshege áwmet. Xayırlı párwaz. Tak, jiger. Kótke boldı. Tamaq-pamaq bárin toydırıp aldım. Al endi frag oynaymız. Ayaw joǵımnan eń baslısı. Kestik pe? Al, kóremiz. Házirde 10 komanda bolıp quramında 25 oyınshı. Al. Kóreyik. Sosnovkada. Astro Gang deydi. Temza, Dragon. Al, bizde Miltoda. Cap, yaǵnıy Cap Official. Hám de bizler qarapayım Pareken oyınshılarınan oyın kóretinge uqsaymız. Tak, Era bul. Hám onıń qarsısında qarapayım Pareke. Sala, Qaraqalpaq, mına jerde Smoker, Era, Konfetti, Rice. Al bul jaq bolsa qarapayım Parekeńnen Sala. Hoppa. E, taǵı da mına jaqta Knyaz 15-nomer komanda. Mına Sala. Hoppa, ya, ótip qáte edi. Sala. Bul jerde tórt oyınshıǵa qarsı eki adam bolıp push etiw bul qáte. Al mına jaqta bolsa Otto. Otto. Qarapayım Parekeńniń eń aqırǵı tik ayaqta turǵan oyınshı, yaǵnıy bir komanda basım bar, bir komanda bolsa уже minus. Al bul qarsılas komandasında bolsa tórt oyınshı bar. Otto. Ekinshisi nok etkenmen de, úshinshisi bar edi bul jaqta. Al, sonıń menen qarapayım Parekeń oyınshıların jibergen KF Official komandası. Hám olardıń qasına kelgen Chustrıy Marko. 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 Predator oyınshısı. Bir zat isley aladı ma endi? Hám bul jaqta taǵı da Knyaz. KF Official komandası oyınshıların qıynaydı ma eken endi? Knyaz hám de Marko. Hám ortasında KF Official full oyınshıları jıynalıp alǵan. Al taǵı da keyingi oyınǵa tayın bolsańızlar boladı. Sebebi nastroykalanǵan barlıǵı tórt turnir, lobby. Turnirden kem emes oyınlar bolıp atırıptı. Knyaz. Marko. Tam nege? Ha? Qoyıp oynaqlaydı degende, Knyaz. Qolında turǵan MP-36-sınan paydalanıp atqan joq. Marko! Ne islep tasladı? Smoker, KF Official komandası kapitanın minus qılıp jiberdi. Ayttıq qoy, Chustrıy Marko dep tanıstırdıq qoy sizlerge. Tak, taǵı da. Marko, Price, Konfetti, Era. KF Official oyınshılarına mańlawına shorı bolayın, bul eki oyınshı eki jaqta jaylasıp alıp. Era, Price, Konfetti, Knyaz, Marko. Tak. Small oyınshımız. Basadım. Marko tárepke qaray. Bastı, e! Joza. Marko kim bolıptı dedi ǵoy. Mına jaqta bolsa Era. Marko. Taǵı da komandası Rice. Yaq. Marko. Smelo urıw ushın. Al bul jerge. Marko. Be, boldı işte. Endi Marko da tayın. Sходuǵa. Granata. Sesge marka. Aha, birinshi nok. Markodan. Kete. Knyaz ele faytın baslamadı. Rays. Urıwda. Era ne? Era da háreket etetin shıǵar. O, Era tárepke bir neshe oyınshılar basıp kelip atırıptı. Era sezdi. Info bergen bolsa kerek. Al, Rays endi nok. Konfetti. Spaytın shıǵar. Marko. Knyaz bul jaqta. Assalawma áleykum boldı Marko tárepinen, Cap Official. Ayttıq qoy, mańlayına sorıp al házir dep. Mına jaqta bólek qap qoyǵan Era. Ne zat sheshe aladı eken endi, bir ózi qalıp. Knyaz, Dragon. Jańa Sosnovka degen oyınshılarımız emes pe bular? Ekinshi karta boladı. Что там, tayınbız ba? Era, Drago, Kenza, Astro Gang. O, joqarıda bolsa Diki Gena. Taǵı da bizde karta kórsetilip atırıptı. O, Diki Gena komandasları bar eken. Murloc. Sniper, Gena, Murloc. Azizbek deydi. Ushın taǵı da. Bul jaqta da oyınshılarımız bar eken, 212, ushın TT. Mına jaqta Infinity, taǵı da. Rabu. Kenza, Чистая. Astro Gang. Marko. Murloc. Gena. Astro Gang, eń aqırǵı qalǵan oyınshı komandaslar ishinde. Murloc nok. Marko. Yaqshı, komandasın alıp qala almadı. Killdiń bárin alıp atqan Marko. Qoymaydı eken. Ero, Era da. O. Gafol komandası tolıǵı menen lobbiǵa jiberildi. Astro Gangniń arqasında. Al Markoǵa taǵı da pas komanda tabıldı. Óz ornına qıymıldaǵan Marko. Biraz aldı. Al, onıń qasına keldi. 9-nomerli komandadan bir oyınshı. Ózine ózi qalǵan sıyaqlı. Snayper. Minus. Hayran qalmaymız, если Marko tobani alıp ketse, usı júrisi menen. Okey. Gena. Ingazbek. O, kórinbey me ne sonda, Azizbek? Qolda M24. Basında 8X. 13 nomerli komanda. O, jańa kózlerime atqan Infinity menen Ramo. Marko bul. Molodec, e. Shaq bolıp otırıptı. Kerek adam ózi kelsin degen uran astında. Taǵı da Giana. Dragon. Saromiyanı kiyip alıp júrisi mına. 13 nomerli komandaǵa basım qılaman degen qusaydı. Kórinse kerek usı jerde. Kórinedi ǵoy. Давай. Olar da Geni de bayqamaysızlar. Удобно. Dragon. Лайк бесплатный, Jiger. Лайк baspasańız, qızǵanısh ketedi. Ekinshi jaǵınan kiyatırıptı. Ekinshi Giana bolsa Jikov taktikasın qollanǵan halda. Dragon nok. Taǵı da nok bolıp baslap berip atırǵan Dragon. Mına komanda alsa Kenzo ayıradı deydi. Ayıra ma? Ayırmasań bolmaydı. Kenzo. Marko! Baslaman degen sóz. Yaq, Marko. Poziciya isledi me? Toqtadı Marko. Jaqsı ǵana. Kese aladı. Bul poziciya nese paydalana alsa. Mına jerde eki. Eki, eki. Qarsılıq. Baqlap turǵan Marko. Zona. Óz sózin aytatuǵın uqsaydı. Okey, Qayrat. Keyin Azizbek. Basıw kerek, jege. Kóp sozǵan, kózge zıyan. Úsh komanda bul jerde. Taǵı da eki komanda bolıw kerek bizde. Kórip turǵanıńızday, biz olardı taptıq. Toqta. Taǵı da eki. Totodan Sub-Zero, HJG, Anonim, Bankai. Úsh kill. Taǵı da full tiri. Ramu menen Infinity. Так, bes komanda. Al, neshe bir-birine jaqınlasıp kiyatırıptı. Oy! Uldrama! Mashinanıń menen qosılıp kirip ketti kiretin jerine. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Kenza júdá qıyın ahwalǵa salıp qoydı ózlerin. Da, aylanıp turıp. Kenzo Nonim tárepinen nok boldı. Ushın tórt komanda. Minimum emes. Ushın. Kenzo. Ramo. Marko. Má saǵan, júristi qara. Bitta basıńdı kóterseń kettiń ǵoy. Qaytıstı keshegirek úyretip atırsań ǵoy, Marko. Endi qattı top oynay ketip qalǵanlar barlıǵı. TT komandası tolıqlay oyında. Eń qızıǵı, mına jerde turǵan King Azizbekti Marko qalay bayqamaydı? Aka. Boldı. Komanda Ramo, Infinity, TT hám de Mark. Marko top oynay aladı. Isenesizler me, jigit? Infinity zonası bunnan minusqa shıǵarıldı. Hám de Ramo. Ramo, Marko tárepinen. 1-2 jaǵday. 1-2 jaǵdayda kóbinese jeńip shıǵıp atqan Marko. Taǵı da jeńe me eken? 3, 1-3. Epa. Ramu da qozǵalıp atırıptı, dım sharshap. Baqlandı Ramo. Taǵı da Meldodaǵı jaǵdayǵa uqsaydı bul, ya. Jaqsı, bratan, qoy, aman ba? Assalawma áleykum. Jeke, xosh kelipsiz. Jańa qarap otırman, otırıp turǵan. Usı ne ketti, bir minut uzaq qaldı. TT komandasınan top 1. Ǵajıǵa, Anonim, Sabzira, Bankay. Tak. 7 kill. Top 1, TT. Tolıq atın bilmeydi ekenmen. Bankay. 7 kill, top 1. Marko. 7 kill. Bir ózi. Top 1, 7 kill, Marko. Infinity, Lisenko, Ramo. 1 kill. Bolıp júrgen oyınshılarımız. Azizbek, Diana, Viki, Snayper, Murlok, 1 kill, top 4. Astro Gang, Kenzo Air, Dragon, 2 kill, top 5, Citizen, KS 1, 2 kill, top 6, Era, Konfetti, Rice, Smoker, 4 kill, top 7, Knyaz, 0 kill, top 8, Rakim, PUBG, 0 kill, top 9. 0 kill, top 10, Mvena. Nokia, bomba, aqır-aqıbet Birlik penen top 1 aldı. 7 kill esabı menen. Чё там, ne oynaymız, jege? Margo, eń kóp kill alǵan oyınshı. Hesh qanday sóz joq. Gango. Astro Gang, eń jaqsı oyınshı. Pankay, eń aqırǵı kerekli killdi alıp, komandası ushın toptı alıp berdi. Usınday, ya? Kettik, ne basamız? Srazınan ǵoy, jege. Let's go, let's go. Zona bolmay qaldı. Bul bola bere me qaǵan? Qatıradı ekensiz. Basayıq, ne basamız? WoW rejiminde bootcamp. WoW rejiminde bootcamp qalay ol? Bootcamp oynaytuǵın bolsaq, men lobby satıp almaytın edim ǵoy. Aytıńlar, aytıńlar, jege. Taǵı da Erangelde ne zat oynayıq, jege? Erangelde taza ivent qıydısın oynaymız. Kelistik pe? Sonı ashıp bereyin. Ushın qızıq qıladı. Eki-úsh ret tirile alasızlar ǵoy. Búgin zat joq házirshe, ya. Erteń alasız, brat. No PUBG. Ne zatta? No PUBG. Tak. Házir ashatın, tayın turıń. Ketemiz izine. Erangel Shadow Force degen ózimizdiń neni, eventte oynaysızlar. Eki-úsh márte tirile alasızlar ǵoy. Erangel ǵoy ol da. Bunday public basıp júrgenimiz bar ǵoy. Qızıq boladı. Tak, barlıǵı jaqsı. Ashıp, ashıp, jege. Event, event, без event. Tak, ashıp, mınan qarań. Kórip ma? Вот ещё portalay. Sizler azshılıq bolǵannan keyin barlıǵı ping te zor boladı. Tak, házir oynap qoyǵan. Shou ǵoy. Просто oynap, oynap qalǵan ǵoy. Kórsetip, kórsetip. Zona tez júredi, biraq publikten de az jeydi. Solay emes pa? Kettik. Tak, mında 315, 11, 57. Endi первый sekundda bolsın. Qosam, dep oylayman. Registraciya sol gezde ketesizler, jege ashamız. Qılısh pa, basqası ma, házir oynap-oynap qalıp turǵan. Event. Tak. Nege? Ne boldı? Ha, sonda shıǵar. Erangel, ekinshi match, Erangel. What the fuck, ekinshi match, Erangel. Nege mınanday qılıp jibereyin? Kórip turǵan bolsańızlar, ID jazıp kire beresizler. В общем, prakka kirip bilmeytinler bar ma? Waqıt azǵantay qoya ma? Brat, usı turnirge qatnassa bola ma? Boladı. Nege bolmaydı eken? Kirińler. Что там, нормально ma? Qatıp atqan joq pa? Bári jaqsı ma, jege? Komanda tayın. Kirińshi, komanda tayın bolsa, nesi bar? ID, parol berip atırman ǵoy. Toza, что там, что там, dawısım shıqpay atır ǵoy. Dawısım bar ǵoy. Kirińler. Sizlerdi oynasın dep ashıp turıppız ǵoy. Что за soraw? Zor ma? Shárt-párt joq. Kiresizler, oynaysızlar buǵan. Kiresizler, oynaysızlar. Sol shárti. 315 11 57. Kiremiz. A, prag ǵoy, prag. Prag degen zat bilmeydi ǵoy. Prag degen turnir ushın tayarlıq oyınlar, jege, kirińler. Bılay, jaqsı. Что там? Amansızlar ma? Kirińler, 4 minut 55 sekund. Al bizde 35 oyınshı. Yarım tún bolıwına qaramay kirip atırıptı biziń jigitjanlar. Yaq, hesh zat berilmeydi. Hesh zat berilmeydi degen kirmey qala bermeń, jeke ózińizden ol jaǵı. Taǵı da priz beriledi eken ǵoy dep aytıp júrmeńler. Priz ayaq astınan berip jiberemiz bizler. В общем, az priz qoymaymız. Sonıń ushın da лучше priz qoyǵannan keyin qoyıw kerek нормальный. Sonıń ushın sonday momentlerge tayın turıńlar. Kiriń, kiriń, jeke. Go, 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 qaraqalpaq sila. Hesh kim shetten qollap ketpeydi, jeke, ózlerimiz, ózlerimiz qollaymız. A tak men sizlerge isenem. Jeke. Let's go! Ket, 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 ket. Мощный, мощный oyınlar aldında. Так. Au. Au. Al, bárshege qayırlı párwaz. Vay, bu. Mashina menen sotır birewler júregin jarıp, balalardıń. Aya, onday zat joq bizde. Mınaw. Beri. Mujik kórdińler me? Beri ana jaqqa baratır. Qashıw degen zat joq. Búgingi tema ayaw joq pa? Ayaw otırmaydı bizlerdiń balalar menen. Enaki. Wow. Jaqsı. Birinshi nok. Boldı. M406 qoldıń kiri dep basamız, jeke. Jıynaw kerek. Короче, jarıq berip ketti, onı aldım ya. Leon, Butcher, Gema. Lafetti, Rice. Mına jaqta bılay, bılay. Buyaqta kórinisine. Rice. O. Tilew kóp eken ǵoy, Rice degen. Так, Diana, Loveli, Konfetti, Rice, Smoker, Era, Futix, Knyaz, Barbi, Anonim nok, Smokerdiń ákesine tústi, RK Aynazar. RK kiripti ǵoy. Fire Lady sonıń ishinde minus ushırıldı. Sh. Anonim nok. Eba. Smoker bir granata tıńǵıtıp, jıynap alıp, basım qılıwda. Oy, neshe nok mınaw, Smoker. Ele esabın. Kill joq, jańa ǵana bir kill jazıldı. Ekinshi kill Smokerdi, Konfettidiń izine jetip aldı sonıń menen. Так, bul jaqta Crazy ne kórsetti, tasladı, Fire Mutyanov. Minus, aka, 16 komanda, 47 oyınshı, olar quramındaǵı taǵı da samolyottan túsedi oyınshılarımız. Bunda qalay túsindiremiz sizlerge? Bunda mına bizdiń taza event oynap júrgen oyınshılarımız biledi. Aha, bizde Sosnovkada baslap oyınshılarımız. Menshında bar eken. Dawamlı faytlar ele baslanǵan joq. Crazy, Smoker. Smoker onday qásiyet bolmaydı ǵoy, aytıp olar. Basıw kerek, tórt adam tiri gezde. Bizge shaw oyınlar kerek. Birewi ninja, birewi Человек-паук, áytewir. Ucher. Birewin jarıp taslaǵansız ǵoy. Qoybay qorladı. Sota komandası. Shara. Красавчик. Молодец, молодец. Bul jerde Shaq, Grezi. Greziden Paya kelejaq. Payadan anıq emes. Uzatıw. O, Grezi de anıq kelip atırıptı, taǵı da. Dawamı. Ya, qalay ushıp ketti. O, Shaq. Grezi, jaqsı. Greziniń komandalası bar eken, Not King degen. Járdem bere aladı ma? Qorlanıp atır ǵoy komandalasıń. Basshı Not King. Grezi de pay berip atqan joq. Taǵı da bir granata Kapshınnan uzatıladı. Apteka uraman degenshe. Ampe taǵaladı. Al basım qıldı. Shaq tastap ne qayın dep ediń, qaraǵım. Grezi komandalasına termilgenshe qarap turıwda. Aha, Kapshın nok. Mine, endi ǵana kómek tiyip atqan Not King. Ay, bermey keldi, taqırıp atqan shıǵar, komandalasın. Jańa ǵana quwanısh keshesi saray. Mine, júgirip atqan edi Grezi de. Al, Not King bolsa, yo, áwmetli shıqtı bul júrisi. Endi ne, ekinshisi. O, Grezi. Firefox hám de Kapshında lobbiǵa jiberdi. Lobbiǵa jibermedi, ele taǵı da tirile alatın shans bar. Tirile alatuǵın. Ha. Kapshın. Kapshın taǵı da. Bizde mınanday qızıq jerler bar edi, jeke. Úshinshi tiriliw edi. В общем, qızıq jaǵday. Bizde úshinshi shans ushın janǵa jan, qanǵa qan dep basladı. Komandaslar arasınan shaqırılıp atqan Aynazar. Pam, pam. В общем, mına jerden úshinshi shans. A, jasıl, áne. Jas tútinge barıw kerek, bul jerden oyınshılar emes. Joqarıǵa qalay túsip qoyǵanın bilmey qalǵan Aynazar. Demegenshe jasıl jerge. Bul da taǵı da Not King. Baratır be. Not Kingde shans bar, короче. Úshinshi tiriliwine. O, taǵı da Kenzo qosıldı. Aha, Not King. Not King. Tórt, úsh, eki, bir, ketti. Aynazar. Era. В общем, neshe minut qaldı? Bizde stage eki deydi ǵoy. Usı 1 minut qalǵan shıǵar. Bular eki márteden ólip qalǵan oyınshılarımız. O, kimde? Tańnıń bası. Waqıt ketip. Kenzo. Kenzo сразу paydalandı. Qanday áwmetli, ya? Caption, Fire Caption da jetip keldi. Kóp uzamadı. В общем, usı jerdegi oyınlar qızıqtı. Foxy, Caption, Era. Jasadı enshe. RK Aynazar ele tóbede. Bilgenshe qarap turıptı. Joq, e. Bar ma kartada? Qáne, qarayıq. Joq ǵoy. O, Awa. Ey, jasıl bar eken mında. Jasıldan kim shıǵıp ketti la? Marko, шустрый Marko. Qol bermeytin shıǵar. Awa, komandalasın shaqıradı. Kel, bratishka, tez, tez, tez dep. Ya bolmasa Kapshın ózi ketip qaladı ma? Kapshın ózi ketip qaldı. Даже Foxi de taslap qashıp ketti. Sonday jigit mınaw. Tańbası. Yara. Aynazar. Mine, boldı, qızıl zona. Hámmesi óledi sonıń menen. Eh, bratan. Al. Hámmesiniń janı úziledi. Usı jerde tamam degen ǵoy, degen. Kórdińler ma? Kóp oynaqlaǵan bir jılaydı degen ǵoy. Soń Fire Caption jigit nesin qılmadı. Komandalasındaǵı qızlar taslap ketti. Tak. Mına jaqta ARK, eski aq, Nokos. Qızıl saladı ǵoy, Aynazar. Foto komandası, taǵı da Fire Caption, Aura. Mına jaqta Nukia, mına jaqta Butcher. Tak, bizde jigitler húrmet saqlaymız, ya. Milleti bar, milleti bar degende bizde oyınshılarımız ishinde qız bar, oyınshılarımız da bar biraz ǵana. Taǵı da. Kishkene balalar bar, úlken aǵalarımız da bar. Da bar degende, bas. Jumıs jalǵas bolsaq, júdá jaqsı boladı. Tak. Komandada. A, aytpaqshı, jeke, layk бесплатный. Qollap otsańızlar boladı. Ózimizdiki, если что. RK oyınshıları. Lobbiǵa ketti. Anaǵa. Endi házir ólgenniń barlıǵı lobbiǵa jiberile beredi deydi. Bul jerde fayt bolıwı jaqın bolıp turǵan edi lobbiǵa. Hám de KF Official oyınshıları. Ilyas. Oyınshılar da bar bul jerde. Okey. Smoker ne islep atırıptı? Áy, áy, óledi sonday ma. Okey, okey, right. Aha. Origin leveli. Kiyat. Onda sonuçlar lobbiǵa jiberdi. 12 komanda, 31 oyınshı ǵana qaldı. Что там, unap atır ma? Jeke. Tak, karta qaraymız. Taǵı da MG. Titan. Biraz ǵana oyınshılar bar eken aynalasında. 16-komanda oyınshılar biraz ǵana. Qayırǵa batır ǵoy. Evin Otelon. Nokting, nokting. Rice. Alfete. 32-ge. Da. Smoker. Tak. Rice. Smoki. Ninja. Sosın qolına alǵan. Right. Qoyıp tasladı. Avion oyınshısı. Oyınshısı. Rice. Notki. Notki. 12 komanda ele bizde saqlanıp qalıp atırıptı. MG Titan ushın barlıq zonaǵa kiriw kerek. Kórdi. Atpadı. Bul jerden velosiped zakaz etedi. Ukrainskiy kim eken? Bas, qarama. Biraq artına atadı deysen. Kórse ma, bratishka? Velosipedti. Oyınnan keyin alıp ketiwge bola ma eken? Eba. Ota komandası. Понял, посмотрим, да? Bular mostta qalıp ketti. O, Kenza, Ayrat, taǵı da musılman. Usınday. Apteka orawda. Mashinası biraq boldı. Klon, Unity. Usı klon menen klon. Tak, bola. Kenza. Dunar qala. Qarsılas komandalardıń kózine túsip qalmaydı ma ekenseń? Abaylaysań, musılman. Прям kópti. Biraz ǵana движение islep atqan sıyaqlı. Smoker. Nok. Al, qarsısın alsa. Basqa komanda, yaǵnıy, Butcher kelip qaldı. MG Titan da bar. Bir emes, eki oyınshı. Tak. Tap kelisip alǵanday otırǵanın qara. Tak, Titan. Kórdińler ǵoy, eki bir úyde. Oda Kasachi. Endi Titan, Titan, Butcher bolsa eń sońǵı oyınshı komandasınan. Tamam, Butcher bolsın. Rice. Qalashıń járdem beriw qıyın-aw, bratishka. A, epledi, bala. Taǵı da qarsılas komanda bar eken, biledi me eken bular? Именно sol úyde. Butcher. Butcher. Epledi. Rice. King Azizbek. Komanda. Ha, Rice. Nok. Konfetti. Biziń komandası. В общем, KF Official lobbiǵa ketti. Degen. 38 nátiyje. Atom. Nok. Bizde Ruslan. Z komandası, Qanatlı Ruslan. Amerikan TDM. Oybay, Mutyanov ketti. Áne ketti, ketti. Da, bunı snayper. Qara alıp bergen ekenbiz. Taǵı da. Ekinshi nomerli komanda. Ekinshi nomerli komanda. 11-shi. Hám mına jaqta 13-shi nomerli komanda. Anonim. Mod biraz ǵana anıq emes. Tórt jaqsı, tórt komanda qaldı. Anonim kirip bardı. Gena endi snayper qılıp alıw kerek. DK. Anonim. Basshısı 22-shi nomerli komanda urıp qoyadı, urıp qoydı da. Amerika. Qáte, al endi 13-shi nomerli komanda. Eń jaqsı poziciyada qalǵan 13-shi nomerli komanda jeńip shıǵa ma? Puan hám de Apon. Ruslan da nok, Amirxan TDM. Тоже zona sırtında nok. 22-shi nomerli komanda lobbiǵa jiberildi. Hám de DK Sniper. Sniper. Birge eki qarsı. DPS járdem bere almay jar. 13-shi nomerli komanda jaqsı poziciya esabına top 1 de basqa komandadan julıp aldı desek te anıǵıraq boladı. Toqta. Usı desek bola ma? Boladı. Unity Apon hám de Klon. Apon bes kill, Klonnan eki kill, jeti kill jámi top 1. Toqlaymız. Молодец, красавчик. Jaqsı poziciyanı iyelep aldı. Hám de Azizbek, Gana, Sniper, Atom, tórt kill, top 2, The Ruslan, Amirxan, Ruslan, top 3, toǵız kill, ne degen. Hám de Ajaǵa, Anonim, Sub-Zero, Bankay top 4-te, bes kill. Mine, saǵan Dota komandası top 4-te alıp ketti, ya. Birinshi bul jerde. Házirde Barbi, Knyaz, Loveli, Fotix, Fire, Lady, Jara, 11 kill, top 5. Joko, Hayveres, Butcher, bir kill, top 6, Mutenov, Aura, Foxy, Caption, toǵız kill, top 7, Crazy, King, King, Dilon, Dilon, top 8-de, altı kill. Jaqsı, Era, Konfetti, Smoker, Rice. Eki kill, top 9, Musılman, nol kill, top 10, Lucky Fer, Ayrat, Shim, Azamat, taǵı da Dragon. Ya, bir kill, top 11. Titan, Kasachi, Sha, Kastro Gang, bir kill, top 12, Nokos, Aynazar, Iskra, altı kill, top 13, Super Batman, eki kill, top 14, Marko, bir kill, top 15. Bir kill, top 16, Apon menen Klon. Jaqsı, tandem qılıp top 1. Jámi jeti kill. Aponda jeti kill. The Ruslan eń kóp killǵa oyınshı. The Games oyınshısı, altı kill. RK Lukas bolsa eń jaqsı oyınshı. Hám de Klon eń jaqsı killdi alıp, komandasına kerekli top 1-di julıp aldı. Чё там, kettik pe? Nege Gruziya qabıllay almadı ǵo? Так, taǵı da basamız ba? Imonı usını ma? Или bootcampte basıp kóremiz ba? Ne zattı basamız? Aytıńlar. Jandargen, assalawma áleykum. Jaqsı. Áleykum assalam, jege. Xosh kelipsiz. Чё там, Shamergen? Fanatıńman, bro. Taǵı da Erangel ivent pa? Bez ivent pa? Sizlerge, в общем, опрос bereyin. Опроста tez-tez tawısıp taslań, ya. 1 minutta sheshilip taslaydı. Sonıń menen сразу matchqa ketemiz. Kiretin waqıttı da az qoyamız. Sebebi matchtı tezirek baslawımız kerek, ya. Так. Опрос degeni dawıs beriw. Ivent. Bez ivent. Bez ivent, если ivent bolsa, úsh márte tirildińler ǵoy. Sonday. Qara. Если Sanuktı qosıp kóremiz deseńizler, Sanuk basıp kóremiz. Sanuktı bilmeymen, biraq pravilasın. Joqarıda hadalda qarańlar. Erangel ǵo, Erangel oynay bereyik. Qızıq qattı jazdırmay, ya. Bez ivent. Nege bez ivent? Jańaǵıday úsh márte, tórt márte tirile almaysızlar ǵoy. Ivent oynasańızlar, tirile alasızlar. Oylanıp kóriń. Ústine basıp, biykarlap, iventti belgiley alasız, alasızlar. Sizler. Bootcampke túskende jańa iventke túsip, házir qırıla alasızlar. Taǵı da jan ala alasızlar, ekinshi jandı. Если ana ostrovtan tiri shıqsańızlar, úshinshi jandı da ala alasızlar. Úshinshi jan, что-то áwmetke baylanıslı bolıp qaldı, ya, jańa jerde. Birewler kúyip-pisip atısıp ala almasa hám, jańa kirgen jerine jasıl zona berip, sonıń menen kirip ketti ǵoy barlıǵı. Aytıp kórsetildi. Ay, yaq. Ivent jaqsı, jege. Menimshe, ya. Jańaǵıday shou oyınlarda. Ivent jaqsı shıǵar. Onda qızıq, onda oyın qızıq bolmaydı. Qalay sonda? Úsh márte tirilip, в общем, bárińiz qayta qaraqalpaqsızlar ǵoy, bir-birińizdi tanıysızlar, Qarekeń jigitlersizler, qızlarsızlar. В общем, bir-birińizdi kórip, qayta umıtılmaysızlar ma? Gapqa shıqpay, házir kelemen, seni shawıp ketemen dep, ya. Iventti oynap kórińler, taǵı da. Negizi ana túsinbey atırsızlar, menimshe ivent utıp tur ana jer. Al, kettik onda. Сразу ashıp jiberemen. Tayın turıńlar, ya. Так, ashılıp atırıptı onda. Bootcamp. Yaǵo, bootcamp. Так, Erangel event. Сразу kirip ketiń, ya. Mine, ashıp aldılarıńızda, qarań. Publiktige qaraǵanda zona tezirek júredi. Oyın tez tawsıladı sonıń esabınan. Basqa jerlerden waqıt únemleysizler. Orужие izlep júrge waqtıńız ketpeydi degende. Лут úsh ese. Al, men ashıp boldım. Pistolettegiler kerek emes ǵoy, alıp tasladım. Mine, Erangel event. Let's go! Лайк бесплатно. Sizler layk basıp, taǵı da basqa zatlardı basıp qollap otırsańızlar, qollaytın ne bolsa bárin qollap otırsańızlar. А так qalǵanı barlıǵı bizden. Tek bir ǵana adam shaqırdım, bayqadıńlar ǵoy. Al, kettik. Yeah! Biraq bizde úshinshi match. Xodu Mettan Qarekeń igroklar menen birge. Erangel. ID. ID joqarıda kórinip turıptı, jege. Qarap turǵan bolsańızlar, 341 44 19. 7 minut qoyam kiriwge, jege. Hesh qanday. Yoq, uyıqlawımız kerek ertelep, ya. Waqıt toltırıwımız kerek. 7 minuttıń ishinde kiretin adam kiredi. Tak, let's go. 3 minut 42 sekund qaldı. Kirediler kiredi. Kirmeydiler kirmeydi. Altı oyınshı. Biraz ǵana qızıq qılayın dep turıptı. Ele 2,5 minut waqıt bar. Tak, 1 minut. В общем, 2 minuttan kóp waqıt bar negizi. 01:20 da start, 01:17 boldı saat. Nemat. Jayǵasıp aldıńlar ma? 54 adam, вообще qızıq bolajaq al. Kóremiz, qaraqalpaqta eń kúshli komanda oyınshıları qaysı biri? Oyınnan oyınǵa kúsheyip baratqan igroklarımız. Biz bir 20-da srazu waqıttı jibermey baslap jiberemiz, aǵayinler. Yes. Tak, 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 tak. Basladıq al. Bárshege áwmet. Tak. Qorqıń, qorqıń, ey, qorqıń. Ne bolsa da. Jolı turıp alıp turıp atqan emes. Bunı demese diskoteka qıladı bular. 22 komanda, 57 oyınshı. Qaysı event jaqın? Qay jaqqa túsedi? Kóremiz házirde. Yasnıyaǵa kim túsedi? Tórtpolǵa kim túsedi? Menshinǵa kim túsedi? Menshinǵa da eplikler bar házirde. 57 oyınshı. Al, barlıǵı Yasnaya, что ли, e? E? Olardıń bári sekirdi, jigi. Eba. E, bılay qarap ta sekirip bar eken. Ha. O, Astroga. Ushımız mına jaqta. Búytip, búytip, búytip bele boladı. Короче, mına jaqqa da sekirse de, qay jaqqa sekirse de úlgeredi dep aytıp tur. Смело. Tak, sizlerge endi tolıǵı menen bılay kórsetsem boladı, ya. Bir, eki, úsh komanda. Ay. Bári tústi. Qayerde ashıq jer bolsa. Kórińler endi. Adaki. Assalawma áleykum dep qoymasam, oyındı kórset. Pencil. Tom. Sniper. Mashina qay jerde fight boladı, biz bayqaymız da jiberemiz. Shaytan. Shaytan sizlerden istep atıptı. Ay, kim mınaw? Ey, Vilboy ma? Ey, Vilboy nok. Shaytan uslap qaldı. Taǵı da nok. Foxy. Taǵı. Norik. Onıń komandası тоже nok. Taǵı da. Tań bası. Pencil. Qarasa. Mınaw Atom. Atom da nok. Demek, komanda 57 oyınshı. Taǵı da Lillard kirip bardı. Jaqsı oyınshı. Sınap barıwda. Raven. Wilsmart eki kill qılıp úlgergen oyınshımız. Raven ma? Bar. Ha. Mına qarap baq. Mına tursın qarap. Oy! Jaqsı, endi Heron. Jaqsı, Heron tórtewge jetkizip alǵan. Yasmok. Lar, Joka. Joke, Joke ma? Baqa. Oy, Heron jep saldı. Yasmoktıń komandalasları járdem beriw kerek. Joke hám de Lillard. O, Braven. Mashina jaqınlasıp kiyatırıptı. Raven. Járdem beriw kerek. Al, bizde de emes bar, hám de bar. Raven apteka urıwda. Ekinshi paydalanıp atırıptı. Taǵı da. Ekinshi nomerli komanda. Házir usı dalada kóremiz. Rayman baslap baradı. Mına jaqta Asik, Firelight oyınshısı. Oy, Firelight eski, Firelight eski bolıp ketti. Короче, mına jerde Yaraza. Taǵı da Niyaz. Firelight hám de Yar. Qarsılıǵı 11-shi hám de. Oy, ne granatalar tutıp keliwde. O, birew minus. Taǵı da Fire Corruption. Raven degen ekew eken ǵoy da. Taǵı da Raven. Bolajaq. Oy, ne bul? A, anday zat eken ǵoy. Ótirik jan ba? Foxy. Nok. Aldı tárepinen. Taǵı da Fire Aura. Bári jigitler. Qız bala oynay almas, Fire Aura. Menen bir tutıp házirgi. Phineas. Fire yes. Minus, taǵı da Kings bar, Raven, Herons. Raven. Knyaz. Knyaz. Oy, ya, mod. Jaǵına ótip ketti. Ekige úsh qarsılıq. Knyaz, aha, onda Raven. Oda. Kóremiz kartadan. Endigi jaǵday Yasnoyda bolatuǵın uqsaydı. Taǵı da gruppa toyıp shıqqan Mansion. Taǵı da shkola. Hám de kóremiz. Shkola tárepten altı kill menen Kings Power bul jerden shıǵıp kiyatırıptı. Bir komanda 53 oyınshı, ele oyınshıların saqlap qalıwda. Tak. Tak, bar. Bar. Smok. Biraz ǵana Firelight oyınshılarına qarsı. Qız bala oyınshılar. Aura. Smok. E, basıp ketti. Foxy. Zonaǵa kirip keldi. Taǵı da. Smok. Bul jerde altı, eki, bir. Kak komandasında toǵız kill bar bul jaqta. Taǵı da Kings Power oyınshıları jaqında. Marko. Al mına jaqta Official jaqında. Total. Kórsetejaq sıyaqlı. Atam. Rice. Aha. Komanda eki oyınshısı. Yes, ma. Aman, Foxy Mac. Zaldıqta komanda alsa. Foxy. Ora. Bar. Sodan sál ǵana qalǵan. Tak, mına jaqsı, modik birde shıǵıp kiyatır. Altı komanda boyınsha. Saqlap atqan ele de eken. Hop. Men birge oynap atırǵan Terons. Nila. Aha. Oy, Caption. Ne degen? Yatno. Ne bolıp qaldıń ǵoy? Qoya sal. Что там, что там? Slot. Endi kesh. Mister. Smoker. Tak. Yarda Muslim, Smoker, Max, Aza, Knyaz. Bul Yasnaya Polyanadaǵı event. Alpamıs. Тоже Alpamıs. Что там? Не слышно? Apex. Yes. Neyse. Jaqsı. Mına. Samaq kelmey qaldı ma ne? Endi basıw kerek, Max. Yes. Muslim, bir ózi. Assalawma áleykum. Boldım. Maǵan боковой прицел jaqpaydı, jeke. Sizlerge de jaqpay ma? Anaw júredi, awır bul. Короче, tartıp baslap tússe. Atom. Baramız, baslayıq. Tak, basıl. Oy. Ey, boy. Jaqsı. Молодец. В общем, XP bar da. Top 10 nátiyje. Olarǵa májbúr boldı, májbúr qıldırdı. Games oyınshıları. Jaqsı. O. Yo'q. Háreketler. В общем, yo'q. Bizlerge emes, onsha da háreket etiw kerek olarǵa. Siz bergen sıyaqlı toǵız komandanıń quramındaǵı 21 oyınshı. Maqul. Okey. Ushın joqarıda jaylasıp alǵan Alpamıs. O, taǵı da bizler event oynap atırǵan zon bolıp kerek. Onda tolıq hám de basıp atır, inshalla. Flank. Kiredi me, túsedi me? Anıqlap kóremiz. Oy, klonnan DBS qural menen. Minus bir. Bolıp jetilip qalıp atırıptı házirde. Alpamıs. Assalawma áleykum. Flank. Minus. Jańa pricel jatqan Alpamıs. 37. Anonim, no. Sub-Zero. Bankay. Háreket. Anonim sol jerde túsip qalatuǵın uqsaydı. Túsip qaldı. Soń doslar taslap ketiwge májbúr boladı. Davay, ayda, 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 dep, ya. Kirip ketti. Amirxan, Everest, Ruslan, The Gamers oyınshıları qasına kelgen. Aha, taǵı da aqırǵı oyınshını uslap qalıw kerek. Smelo uslap qalıw kerek. Aha, bir alıwda. The Gamers oyınshıları ózleriniń qátesi esabına top 4 nátiyje. Max сразу. Úshinshi nomerli komanda, 21 nomerli komanda. Ya. Yes. Güzel. Maǵan kórsetedi, mashın qarayız. Ekranǵa sıyadı bálki. Aha, 11 komanda basım qılıwǵa. Plan. Planladı ma? Arjaqtan Ze oyınshılardan jetip kelip atıptı. Bular da top ushın. Amerikan. Nok. Plan tárepinen. Orta Apon. Fire Legends oyınshılarına jetip atıptı. Oy, Zero. Var. Ne? Birge. Jarıslaq. Tak, Knyaz. Tak, güzel. Minus qoshqanlar. Nátiyje Max, Knyaz, Aza, Asik. Tak. Jámi 23 kill. Toplar. Ruslan, Everest. Ruslan, Amerikan, The Gamers oyınshılarına Everestten 5 kill. Jámi 5 kill. Top 2, The Gamers, Haven, Apan, Plan jaqsı kiyatır edi. Birden sizde taǵı da olar 13 kill menen top 3. Vida, Hard, Caption, top 4. Sniper, Azizbek, Evilboy, Ton. 11 kill, top 5, Ajaǵa, Anonim, Sub-Zero, Bankay, 3 kill, top 6, Alpamıs, 1 kill, top 7, Astra Gaming, 1 kill, top 8, Muslim, Musulman, Mutyanov, Kotix, 6 kill, top 9, Norik, Pencil, Shaytan, 6 kill, top 10, Heroes, Qaraqalpaq, Raven, Raven, Inspire, top 11. 12 kill, top 11. Karol, Sapoles, Alfa, Dragon, 4 kill, top 12. Persi, 12 kill, top 13. Rise, Konstantin, Rocket, Smoker, 5 kill, top 14. Barbie, Aura, Lovely, Foxy, 4 kill, top 15. Lila, Java, 9 kill. Superbot, 4 kill, top 17. Marko, 2 kill, top 18. Guardi, 1 kill, top 19. Ayta, 2 kill, top 20. Adakio, 0 kill, top 21. Kenzo, Ayrat, 0 kill, top 22. Max, Knyaz, Aza, Asik, 23 kill, top 1. Smok, eń kóp kill alǵan oyınshı, 7 kill. Aven, eń jaqsı oyınshı. Jaqsı, Yar, Aza, eń aqırǵı killdi alıp, komanda kerekli killdi alıp bere aldı. Чё там, jigit? Al, tamamlaytın jerine keldi. Если bir shárt qoyam, bir usınıs. Sonı orınlay alsańızlar, taǵı da bir match oynaymız. Usınday sulıw oyınnan birewin oynaymız. Чё там? Aytayın ba, или uyıqlay beremiz ba? Orınlay alasızlar ma? Eba, populyar. Eba. Raxmet. Dragon. Ayt deseńizler, aytayın ba? Чё там? Livik. Parqı joq, qoya beremen. Чё там? Erteń neshede ses bilmeymen. Házirge aytaman, jege. Házirge, если 75 layk bolıp turıptı, 100 layk bolsa, usı сразу ashıp jiberemen. Azǵana waqıt beremen. Taǵı da muzıkanı. Usı 100 layk bolsa, сразу prank oynaymız. Чё там? Usılasıp uyıqlaymız ba ele? Erteń ayta almayman, neshede uqlaytınımdı. Taǵı da aytıp qoyıp, kútip qalsańızlar, bolmaydı da ol. 75 layk, если usını 100 layk qıla alsańızlar, bárińiz birigip, kóplep, kómeklep. Soǵan jarasıqlı taǵı da bir match ańqırıp, strim bolıp turıń. Bir match oynatıp qoyıp beriń, jeke. Чё там? 100 layk qıla alamız ba? 76 boldı. Birdińizden eki nol qosıw qıyın ba? You're willing to hurt for 'em. But most of all, you're willing to be first for 'em. Ha. Look, I'm going straight to the top. I don't know how I would stop, like it or not. I got some goals that I'm hitting. You hear what I'm spitting. 79, молодец. Whole lot of passion and pain. The road to success is insane. Stay out my lane, 'cause I'm on a mission. I'm getting what stands in my way. Yeah, I'm a beast. I wouldn't play with me, baby. The way that I'm training is crazy, and I do it daily. You wanna talk about drive? I got more drive than Mercedes. I never been lazy. I'm in the room, it's a red alert. You wanna compete? Well, get better first. I got 10 toes in the dirt. Bunday qılǵanda oymay, yaq, bolmaydı. My worth, I'm the best. Yeah, I'm the best. I never stress. I know what's next. Bunday qılǵannan keyin usınday нормальный as shıǵım bolıw kerek, ya bolmasa, в общем, бесплатный bolıw kerek. Bizde sonday. But I'm unimpressed. So now let me flex. Ha, yeah, I'ma work through the struggle and hurt. 'Cause I know my worth. And I gotta be first. Ha, yeah, I gotta be first. Keyin ba? 100 bolǵan, jeke, 80 boldı. I don't want anyone's sympathy. I understand what is meant for me. Keyingi match 100 layk bolsa boladı, es, bolmasa uyıqlań, jeke. Чё там? Uyıqlay bereyin ba? Или изи ma? Bizler Ruslanǵa top kóre beremiz. Top kóre alamız. Yeah, I'm the best. I never stress. I know what's next. I'm who they test. Like we playing chess. But I'm unimpressed. So now let me flex. Ha, yeah, I'ma work through the struggle and hurt. 'Cause I know my worth. And I gotta be first. Ha, yeah, I gotta be first. They don't know what's gotten into me. How'd I turn pain into energy? 81. Through all the struggle and hurt, remember my worth, and that's why I gotta be first. Shıǵarıp qosamız ǵo, top kóriwge degendi. Но. Лишний onday zatlar kerek emes. Top 1-ge sıylıq ózlerimiz-aq beremiz. Aktiv bolıńlar, turayıq. Proaktivdi, proakta, aktivdi qıstıramız jeke, qılmamızda. 83, что ли? 100 bola ma ne? Joq, 100 qılajaqsızlar ǵo. Strap in, 'cause it's gonna be a long ride. Working on me every single day and night. There comes a time when your worlds will collide. If it's holding you back, push it right to the side. Ain't got no time for no fear. I work too hard to get here. Ain't got no time for no fear. I work too hard to get here. I don't got the time, put me in, coach. I've been going hard, time to let it show. Everything 84. Give it to me now. Let me have the spot, man, it's going down. Gotta get it here, I don't wanna wait. Take what I want, then I go train. Gotta get a win, I won't lose a game. This is my year, I ain't gonna break. Strap in, 'cause it's gonna be a long ride. Working on me every single day and night. There comes a time when your worlds will collide. If it's holding you back, push it right to the side. Another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. Ain't got no time for no fear. I work too hard to get here. Ain't got no time for no fear. Чё там, 84? On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. Ain't got no time for no fear. I work too hard to get here. 85. Jege, jege. От души layklarǵa raxmet, ya. Так. Qollap atqan barsheńizge от души raxmet. Endi sizlerdi jaqsı kóremen. И erteńgi praktı erterek baslawǵa háreket etemiz, ya. Telegramda taǵı da prak, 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 prak dep sorap atsańızlar, baslap jiberemiz. Bárińiz birigip, awzıńız bir bolsa boldı. Birikkenińizdi kórsem, a так biz sharshamaymız. Пока-пока, ya. Jaqsı dem alıńlar, sharshamańlar. Welcome to the place where dreams come true. Where everything you want can be yours. If and only if. Всем удачи. Jaqsı turıńlar. Пока-пока. Because I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable.